Ils sont des esprits au service de Dieu, envoyés pour exercer un ministère en faveur de ceux qui doivent hériter du salut. Ils sont disposés à œuvrer en faveur du mandat qu'ils ont reçu du Seigneur et dans notre intérêt. Les anges, les anges, les anges. Chantons, oui, chantons le son